Umuntu umwe yaritoye abaza umucuzi ati: "Nirihe banga ukoresha urusha abandi k'ibibumbano vyawe bihora bisa neza kuruta ivyo abandi bacuzi?" Uwo muhinga aramwishura ati: "Ibanga nuko namenye ko igiti kikiringiga atakintu na kimwe kirakogwamo, ikibumbano kiba camaze kuboneka kandi kimeze neza. Ikiba gisigaye ni ukugiconga, umuntu akagikunyura, akakinora, akakinobora, akagenda akura ko utuntu agenda abona tudasa neza ngo kibe nk'uko agishaka." Mbega akanyishu keza, kagufi kandi gatomoye. Twese, yaba jewe canke wewe, dushaka gukura, gutera imbere. Twese dushaka kugira aho tuva naho tugera. Twese dushaka kugera mu bushongero, mu bushorishori, hejuru kwisonga. Ivyo byose kubigerako, igikenewe si gukora cyane ngo umuntu aruhe amererwe nabi gusa. Hari ico ukwiriye gukora utaravunikira ubusa. Ikintu kimwe gikomeye ukwiriye kubanza kwitwararika kugira ugere ku byo wifuza, ni ukwimenya uwo uriwe. Kumenya uti jewe ndinde, shoboye iki. Kumenya aho inguvu zawe zigarukira, kumenya ivyo ushobora gukora n'ivyo utoshobora. Ikindi womenya hano, ukwitahura uwo uriwe ukimenya, si ibintu vyuka mu gitondo ngo ndiravye mu kiyo ngo none ndimenya uwo ndiwe. Oya, ahubwo n'urugendo rwo kwisobanukirwa. Ni nk'inzira itoroshe yo gucura ikibumbano. Abacuzi bo aha bamaze kuvyumva. Ikibumbano nyaco ca kindi gikenewe gisanzwe kirimo indani muri twebwe. Igikenewe cyane so kongera k'ibindi bipande vy'ibiti. Ahubwo igikenewe no gukata, umuntu akagiconga, akanyukura, agasena, akakinora, akakinobora. Ugenda ukora ivyo vyose bisabwa kugeza igihe igishushanyo nyaco ciyerekaniye, igihe ubwaco kibonekeje. Erega vyaravuzwe ngo ubwiza bukwiye ntibubaho ngo nukubera hatariho vyinshi vyo kongerako, ahubwo bubaho igihe atagisigaye gikwiriye kuvanwa ku bihari. Kubw'ivyo rero mwebwe mu nyumva, dusabwa kugabanya, gukurako, kugendera kure ivyo bintu byose bitagira ico vyongera mu buzima bwacu. Ivyo bitagira ico biterera ngo tugere ku byo dushaka kugerako, ahubwo bigahora bitubera imbogamizi, bitubuza gutera intambwe tuje imbere. Birashoboka bikaba ari ukutiyizera canke ivyiyumviro bibi bitari ivy'iterambere. Birashoboka akaba ari abagenzi babi ataciza wobigirako atari bibi gusa. Birashoboka bikaba ari ubunebwe canke kwigereranya n'abandi. Birashoboka ukaba wumva umenga ivyiyumviro vyawe ni bito ntaco vyokugezako. Ukumva umenga iterambere ryagenewe abandi, ukamenga wewe ntibikuraba. Birashoboka kandi bikaba ari ivyo bintu wewe uzije ntazi bikubuza gutera intambwe. Bisuzume neza umenye ivyo bintu vyose birengako ataco bimaze. Hamutangura ubikate, ubinyukure, ubihungure, uvyikunkumure, ubigendere kure. Niwo bikora uko, uzogera ahantu hose ushaka, kuco ushaka cose, gahoro gahoro kandi neza. Imana igufashe kwitahura uwo uriwe, inakwereka ico gukora. Ndagushimiye wewe twabanye iminota yose. Aha ni Iwacu Kumuhana TV. Jewe nitwa Gusenga Bireke. Ntiwibagire gukora subscribe canke s'abone nimba utarabikora. Naho ubutaha.